Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubulphuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa, pupa khanga kipan minam khat, si khat sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. Federal Democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen Federal belpawl gampi sungah Zomite in Federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate bei siangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, Federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna pianken tan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam Federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam Federal gamke kumpi in Federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, Federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubulphuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi galkhat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in Federal belpawl gamah Federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relation, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga, Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thunawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gam sung gam pua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thukhensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a hu ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading ma ciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Hello, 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 hello. Damkim tek hia? ZPCC Fundraising Committee panin a khatvei hong kipan kik zel ung ei. Inah Topa ompihna tawh ka gen zel mah bangin ah Zomite tangthu ah a om ngei nai lo ni 200 phial online a kitangko hi in ah, hihte khempeuh ko hong tangko te i hatna hi lo in ah Topa ompihna vilvel ahihna hangin ah tuni ciang hong kalsuan zo hi ung ei. Nakpi takin lungdam ei. Leitung kiu li a om ka Zomi pi a kuamah peuh i damkim tek hia tuni? Zomi Nam Ni a nuam tek uh hia, nuam na sa tek uh hia maw? Ko Indianapolis pawl zong tuni na bawl ung ei, nuam mahmah ei. Mi 300 panin ah 400 kikal bang kipai in ah nuamsa mahmah ung ei. In khai le khai le tuni ticket zong hong zuak nuam ka hih manun ah tua ticket zuak in ticket zong leisak un ah share zong bawlsak vo. In Zogam phuhna dingin ah lampi tuamtuam panin ah sum a kidong hi a, 1 million project man ta in ah tu in ah ticket fundraising min tawh ticket a kibawl hi in ah March kha ni 1 ni kihong ding hi. Tua i tak ciang ah tun bei dekdek ahih manin ah a manlang theithei in ah hong en a kuamah ciat in ah ticket nong leisak ding uh tua hong zawn masa ung ei. In i ticket lei nading vai teng nang nong tangko dia, siamah, siamah nu. Na lem hia? Lem ei, lem ei. Ticket pen mun tuamtuam ah om maw. Lungdam, hih online panin ah zong hong lei om, tua khit ciangin ah i online neih loh sungin zong hong lei tampi tak om maw. Lungdam mahmah in ah. Tu-in ah a bei dek ta hi maw. I gengensa mah bangin India i zongin ah gam tuamtuam Zomi omna khempeuh ah a kizuak hi in ah, hih USA hi leh bel dollar 20 maw. Tua lote hi leh pen Singapore ahi zongin ah, Aussie ahi zongin ah, 25 maw. In ah Mali ciangin ah 50 cih danin ah kizuak in ah, tua khit ciang India ciangin ah 1000, Kawlgam ciangin ah 40000 maw. Tua hi ciangin ah tuni pen Zomi Nam Ni maw. Zomi Nam Ni ahih manin ah, hih i kikhawl tuan lo maw, kikhawl tuan lo, sun a a bawl thei tengin kibawl. Ticket zong mate, i gam le i lei a dingin ah i pan nading ahih manin ah, a hun tam nawn lo. A cian laite i lei kei leh, tua a lei loh sayen a pa kha leng mate, ei pauh kha lo ding i ciangin ah, tuni-in ah i Zogam a ding i pan theihna i pangkhawm tek ni cih tawh hih ticket hahkat taka mate hong kizuak kei hi ei. Cih hi in ah, den ciangin ah thu hong kigengen zongin ah maw, bang a leh i Hi ticket hong leisak ding peuhmah in ah comment ah ngat vo maw, hehpihna tawh. In i gen zel mah bangin ah online ah i tut sung lian in ah tam i khawng ai khawng kei zongin ah sunin online khawng mah panin ah hong kilei, hong kihopih in ah hong kilei tangtang ahih manin ah nuam mahmah ngei in comment ah ngat vo maw. Peter, nang na man nai hia? Na buai lai hia? Nang na gen nop bangbang nong pan diam? Ok. Kihoi ni le. Wai, mai mare. I pi mah bangin ah leitung a mun tuamtuam a om, hih ZPCC Fundraising Committee online kia ci mare. Fundraising na lai panin ah hong ngen a kuamah peuh in ah, ko i lai pan a ngawngawngte kong gengen mah bangin ah, nasep kawm mah tawh a kithuah a thuah, sun lam pawlkhat om, zan lam pawlkhat om, pawlkhatte i theihsa mah bangin ah, kim a pam ah, a nau ngek kai zong na, naupangte zong luai tuk luai to in ah, nu aw pa aw kici in ah, pawlkhatte leuleu ciang ah ihmut suak in ah, mitte meng didia in ah, pawlkhat a ding zan mahmah ta hi manin ah, bang hi kha le hih bangin ah minam a ding, gam le minam a ding ci-in ah, ihmut khuak pipi, buai pipi mah in ah tan en, tan nauno sen tawh, hih bang a veina tak tawh bang cia, kuamah peuh a zong in ah nakpi takin ah lungdam le angtang mahmah hi hang. Tu in zong hih ticket luatna pen kiman dekdek ta hi a, i gensa mah bangin ah, ni khat ni nih tek om lai maw, ticket luat hun ding ni nih, ni nih ciangin a kikhak ding ahih manin ah, teyan teng kibawl ding ahih manin ah, tua ma in ah manlang takin ah kuamah peuh leitung bup mun tuamtuam ah om a, u le nau Zomi a kuamah peuh in ah hong ap un. Hih ticket luatna pen a mawkna kizang ding hi lo a, Zogam le Zomi a ding a kizang ding ahih manin ah, a diakdiakin ah Zogam galkapte hatna ding ahih manin ah, a kuamah peuh in thasia het lo in ah, a bu a bu bang lei leu cin a ki-ut lai hi maw. A bu tam nawn lo hi. Tua ahih manin ah a bu a bu bang na dal bekin nong lei ciang a nop mawh kei in ah, a bu bang nong lei ek ek leu cin pen nuam mahmah maw. In tua ahih manin ah kuamah peuh nong lei un. Tua ciangin ah ken kong gen nop ahih leh tuni a pen zani Malaysia a dingin ah Zomi Nam Ni ahih mah bangin ah, Zomi Nam Ni tawh a kizawi tawn ci mai ni mah de. Zomi Nam Ni tawh kinai ahih manin ah, Zomi Nam Ni cih tak ciangin ah Zomite in i kipumkhatna ding, minam a ding a thupi thupi pen Khuado le Zomi Nam Ni a kinei hi a. Tuate i gen tak ciangin ah kipumkhatna le kilemna pen a gen nuam phapha ka hi hi. An in Malaysia Khuado ah, Zomi Nam Ni ah, nasia takin bawl in ah mah de, Zomite i gensa mah bangin ah ki-it mahmah, a thumang mahmah Zomite hi hang cih mah bangin ah buaina bawl kuamah om lo mah de, pawi piat tak zah dong dingin ah buaina bawl om lo in ah, a buai a om sunsun pen khualak ah buai buai in ah tuate bel pawi tawh kisai lo maw, amau le mi, amau mimal hi in ah pawi tawh ah kikhai zenzen lo in ah, pawi tung pen nuam takin kizang thei in ah, security te hong kizahtak mahmah in ah, mipite in zong security te hong it thei mahmah in ah tua bang ci om hi. A tuma lam i gensa mah bangin, tuma lam sangin ah ki-itna i gengen mah bangin ah, ki-itna te hong khang tektek in ah, mipite in hong thumang mahmah in ah itna, minam itna, zong gam itna te hong thei mahmah ta ahih manin nakpi takin ah mit a muh theih dingte hong kilang mahmah ta ahih manin ah, nakpi takin ah hih hangin ah lungdam thu ko makai ing. Zomite pen tun ciangin ah i mitte hong keuh tektek in ah, i kim i pam ah, ei hong langpang theite zong in ah mah de, i gal ding kuate zaw hiam ci kithei mahmah ta ahih manin ah Zomite pen khat le khat ki-itna lungtang pen hong khangto tektek ta hi. Tu-in ahih leh Zogam le Zomi a ding mailam ciangin ah, i pankhop theih dan ding ahi zongin ah, i mittangte ah i om dan, i gamtat dante panin ah kilang thei mahmah ta ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Tua bek loin tua pen a kipatna hi panin ah Zogam le Zomi, Zogam i cih pen Zogam sungah om mah de, pupate in Zogam a cih pen koi ciang hiam, mah de, Zomi a cih koi ciang hiam, koi ciang huam hiam ci a, a na kantel khangthakte a kipan in ah, upate a kipan in ah, tuate in hoih takin ngaihsut ding hi hang a, sim le sak le khang, sim le mal cih bangin ah kiken lo in ah, mah de, i Zogam le Zomi a ding, Zomi cih ciang kamphen a kul het lo, i hih theih leh i sanggam Mizote bang pen amau Mizo gam a omte ta le, Kawlgam a Mizote ta le amau kilen diamdiam in na sem khawm hi. Tua mah bangin ah amau India gam, Kawlgam, Myanmar gam cih bang amau kiken het lo in ah, tua bangin ah khut kilen diamdiam in na sem khawm hi maw. Tua mah bangin ah ei Zomite zong, India gam, Kawlgam, ko no India mi, India lamte Zomite pen Kawlgamte tawh kisai kei ahi zongin ah, no Kawlgam lamte, no Burma lamte, India lam Zomite tawh kisai kei uh teh cih bangin ah kuamah pau a het lo in ah, kipumkhatnate khang semsem hi lehang, ei Zomite pen a diakdiak in ah thak le khang ah India gam, Kawlgam ah omte pen hoih takin kipumkhat hi lehang, namdangte in hong etna zong hong ne hong uh nawn het lo ding a, mah de, hong zahtak ding uh ahih manin ah, kuamah tek in ah, i mipi, i minam kipumkhatna mah de, i hanciam ding, thak le khang ah, kigawm theite kigawm ding, sianggen mai ni, nungak tangvalte hi zongin ah, India gam, Myanmar gam ahi zongin ah, amau gen dan le India, Burma ahi zongin ah, mah de, lia le tangte, zi le ta kiman ding, zi le pasal a kiman ding mah de, tua bangin ah kinai thei thei nading vaihawm lehang, ni khat ni ciangin ah eite kisante kigawm khawm in ah, ni khat ni ciangin ah i Zogam, a gamgi a kigawm kei zongin ah kuamah khen zawh loh zah dong dingin ah India gam, Kawlgam pen, Zomite pen, gal le sa khat dong tun ciangin ah nasia takin ah luangkham in ah kipang ngam ta ding a mate. Kuamah kumpi hong dal zawh nawn lo ta dong in ah na kitem thei ta ding hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah ki-itna mah bulphuh in mate, gengen ta mah bangin ah unau, unau, unau in ciangkang, unau nga in ciangkang lom a koih mah bangin ah, ciangkang khat i koih ciangin ah haksa het lo in ah nuamtakin kikuai thei in ah, nih i koih ciang tawm khat hong haksa pian in ah, thum i koih ciangin ah hong haksa tektek in ah, li bang i koih ciangin ah hong haksa mahmah ta, nga bang i koih ciangin ah hong haksa kikuai zo nawn lo a cih mah bangin ah, Zomite zong hih dan in ah, a tuam a kei in ah mate, i kai ci mai dia, i thak lam a i sanggamte i lawh dan le mate, namke lungtang mate, namke lungtang. Hih Kawl kumpi in ah Ne Win in hong khenkhiatna namke lungtangte peuhmah phai kei in ah, i Zomi bup ahi kam hen kul lo, Zomi sisan ngeina a kibang, pau a kibang teng khempeuh pen kigawm khawm a mate, ni khat ni ciang Zogam Zo leitang kipuh khop nading hanciam ding hi hang. Tuhun tu laitakin ah namdangte sawltak in ah mate, namdangte sawltak in ah, mi namdangte khut zat in ah ei le ei khawng kido lo in ah, i mun i mualte khawng kikek mawkmawk lo in ah, namdangte in ah tha ik dawn lo khat hong piak ding lunggulh in ah, thaphei meivang i khan ding pen taisan lo ding hi hang. Thaphei meivang mate, thei meivang i cih pen neu lo maw? Neu lo in ah vok bang hi le pen vokpi ting mokuai ei zong bang ei zong a kigawh ciangin ah vokpi ting mah a kigawh hi in ah, thaphei meivang pen kei in, ei a ding ah tawi nih tawi thum bang pha thei hi maw? A yang tha ik no khat pen ahi le kikal kawm khawng bek pha thei hi. Tua ahih manin ah, namdangte in ah ei Chin Pyine sungah hong guang lut in ah tua lai-ah hong hen lut ding a, tua lai-ah i ngah khak ding a, Satan gentehna bangin ah mate, myone khat uk lel ding, ahih kei leh khuapi khat uk lel ding khawng a panmun hong piaknate lunggulh lo lo in mate, tuate khawng am lo in ah, en Zomi state i ngah ciangin ah, gentehna in ah, hih a hunhun a kikhek to mah bangin ah, chief minister ahi zong mate, CM khawng ahi zong in ah, tua dan dinmun dong a i tun theih nading mate, in gentehna in ah, DC khat i uk zawh nading cih khawng ahi zong in ah, tua dan dinmun dong a, tua lai-ah thu nei ding hi hang. Tua thu zawh neih zawh nadingin ah, tuate mah lamin na na sem ding hi hang. Zomite kipumkhat tektek in ah, i thau lawng ngatna, thautawite zong a thawthaw ciangin ah, i thau lawng ngatna teng kibang ding dinmun ah om ta ahih manin ah, kilemna Pasian in ah Zomite pen ci khat sa khat, ngeina kibang, pau a kibang, pupate ton le lamdan a kibang hi ve ahih manin ah, kam hen lote, kam hen kul lo Zomite pen ni khat ni ciangin ah Pasian in hong gawm teitei ding hi. Tua ahih manin ah tuhun tu laitakin ah Zomi sungah thautawi tuamtuamte zong, supporter-te zong na mate, ZRA le support hi ta le, PDF support hi ta le, kuakua support hi ta le, Zomi sungah thautawi kipawlnate support-te hi ta le, thangum thatangte kituah het lo a, ki-itnate kilakin thute thu mah tawh kiho in ah, a tel lote in ah a telte kiangah dong in ah, gentehna in Zoland-te in ah ZRA le support-te kiangah tua ZRA le ten bang hang a galkap do lo kong hi cih dan online na odot ta hun ah, a thei dingte kiangah hong dong in ah hoihtakin kikum khawm diamdiam hi hang a. Tua ciang ZRA le support-te in ah Zoland-te zong i deihna vat kei leh khutlum tawh ngah het lo in mate, thu le a tawh bang hang a no ZRA le Zogam a ding a ma pang lo, bang hang a no gambup a ding a ma hong pang tawh nei huam. Tua ci dan hiam cia kamdam a kiho dialdial ding in ah, tua tungtawn in ah ni khat ni ciang i theih lohnate ahi zong, a kicing lohnate, i khanciam lohnate ahi zong in ah, ni khat ni ciang in ah, kitelsiam in ah, unauna mate, ki unauna, ki tanaunate hong khang tektek in ah ni khat ni ciangin khut khat tawi khe khat khai bangin ah, lawng khat in ah thau bangin ah, lawng khat bangin ah ding khawm ding hi hang. Tua ahih manin ah, a diakdiak leitung mun tuamtuam ah Malaysia bang pha deuhdeuh pen, supporter tuamtuamte kikhia thei zel in ah, thagum thatang tawh kibing thei zel in ah, sisan maisante kituah thei zel in ah, tua bangin om hi. Tuate peuhmah i suah nawn loh nading mi mun mi gam ahih manin ah, mi mun mi gam ahih banah, ciang gen lo, i omna gamte, i omna gamte in ah, amau hih bangciang Muslim gam ahih manin ah, Muslim gam gen lo in ah, hih gam tuamtuamte in ah, thautawi mate, armed group, tapung, thingnuai mi thautawite supportna limlim pen amau a deih het lo ahih manin ah, a kuamah tek i kep diam ni. Nang le kei kisotna thu le la tel lo in ah, i haisatna hang, i kisotna hang in ah, i mipite gentehna veng khat ah i kisot ahih leh tua veng kim ah i mipite bangmah thei lote khawng zong tuak thei ahih manin ah, tuni a kipan tua bang kisot kiselnate om nawn het lo in ah, Zomi nam a zang khawm, Zomi nam ni a zang khawm, Khuado ni a zang khawmte ahih manin ah, tua mah bangin ah tuate ah zong kipumkhat thei diamdiam dingin ah, no tua dan, no tua lam, ko tua lam cih dan lungtangte nei nawn het lo, nei het lo in ah, ni khat ni ciangin ah, Zogam dialkhai khat nuai, dialkhai khat nuai ah punkhawm minamte i tuah theih nadingin ah, Topa Pasian in thupha hong pia hen. Zomite kilemna, Pasian in ah kilemna thupha hong pia hen la, kipumkhatna thupha hong pia hen la, namdangte nuai ah om het lo in ah namdangte tungah a tuang den ding thupha hong pia hen. Zomite kipumkhat hi lehang, mite in simmawh ngam het lo ding hi. Tuhun laitakin ei bang khat laitak nangawn in zong Zomi nam nite, Khuado nite i zat khop dialdial theihna hang pen namdangte in hong zahtak mahmah in ah hong lau mahmah uh hi. Tua ahih manin ah kipumkhat lehang bang zahta in ah Zomite kikhamuang ding. Zogam hi ta leh mun tuamtuam ah i omna mun khempeuh ah kituak in ah pangkhawm hi lehang, ei teng pangkhawm leh kua in i lang pang zo ding hiam? Pasian tawh kop in ei teng kipangkhawm leh kua in i lang hong pang zo ding, kua in hong do zo ding hiam? Tua ahih manin ah Zomite a kuamah peuh itna kilemna matuan ni. Tukum a kipan Zomite thautawi support tuamtuam ahi zong, thautawi tuamtuam ngaihsutna kibat lohna hangin ah thautawi tuamtuam te ahi zongin ah kipumkhatna kum kipatna hi ta hen ci-in ah ken tua teng tawh, Zomi nam ni tawh kizawi tawn mate ki-itna, ahi zong kilemna mah ahi zong tua teng tawh hong gen ning ei. Gen hong na ngaidam un. Tua ciang ticket pen a bei ding hi ta ahih manin ah, manlang takin ah nih tung bekbek om lai ahih manin ah, kuamah peuh in nong leisak nading uh, Malaysia zong khat om lai ahih manin ah, tua zong tha nong piak ding uh cih tua hong dawn pah bai ngei. Lungdam ei le. Thupi ei, Peter. Tua na gente Zomi teng kipumkhat loh a phamawh tu laitakin ah ei i support deuh cih khat bel om mah in, ahi zongin ah i kipumkhat loh a phamawh dinmun hong tung ding hong nai mahmah ta ahih manin ah thupi mahmah ei. In comment a om hia? Ticket uh, U Thangpi. Siamah Tawi Lun, comment a om hia, ticket vai? Na check dih vo. Lian nai kei. Aw, aw. Khai le, khai le, ticket hong zuak hi uh ngei maw, tuni in ah. Leitung kiu le om ka Zomipihte, na omna ciat uh pan tha hong pia vo. In hihte ko a ding hi peuhmah lo in ah, Zogam galkapte a ding ahih manin ah, i gen zel, gal a kikap uh tak ciangin ah nai khat sunga pen sum tampi a bei, a thautang uh. Sniper tang bekbek i, sniper thau i a tang pen 40,000, tang khat bekbek 45,000. Kawlgam ah bangci liang in ah, ahi mah ahi hiam bel tua dan kigen in. Tua i tak cianga tawmvei sung kikapna na sum tawm a bei hi lo. Tutunga Zogam galkapte nong gualzawhna tungtangah a thau lot uh, thautang tampi mah a bei ding, sum tampi mah a bei ahih tak ciangin ah, a nek a dawn nisim in ah mi hizah pen a dam lo pen li le nga om den. Tua khit tak ciang a nek a dawn zong tawm a tung hi lo. Nisim in ah khua a zit uh tak ciangin ah datsi man, cycle datsi man a dongin ah tampi tak sum a bei ahih manin ah nisim a sum a bei ziahziah hi in. Tua banga zat nadinga ZPCC in ah ko teng bek hi lo, Kawlgam ah zong fundraising mi khasim a khasum tawh kicial hi in ah, mun khempeuh ah fundraising a kinei hi in, tua tungtanga tua panin ah ngah khempeuh pen khak cih tak kikhak ahih manin ah sum nak bei mahmah hi in, bang le bang le ticket hong leisak un in, na ngah uh leh zong no a hampha, na ngah kei uh leh zong Zogam galkapte a huh i hih manin ah thasan ni ei, a kuamah peuh. In a tun Pu Thawng Zam sam nei maw tawh aman Zomi Nam Ni tawh kisai ahi zongin ama gen nop bangbang amah a sam hi pah ni leh. Pu Thawng Zam nang kipan o leh. Na lem hia? Hello, hello. Cibai Zomi, damtek hiam o? Happy Zomi National Day ci-in ah a masa in ah cibai hong buk ung ei. Leitung bupa om Zomi nu le pa, u le naute i damtek hiam o? Kawlgam, Vaigam, sim le mal a om Zomi khempeuh i omna ciatah Topa Pasian ompihna thupha le nopna daihna thupha hong tung ta hen cinah a masa inah Zomite tungah Topa min tawh thupha kipaih masa hang ei. Tuninah Zomi Nam Ni ahi bangmah inah a 77 veina Zomi Nam Ni hi inah tuni takinah pilna siamna theihna om ta kei leh numei naupang Zomi Nam Ni tangthu zong theikim lo zong khat le nih kiom kha deih teh cih ngaihsutna tawh tuninah vai tuamtuam om ta leh vai tuamtuamte nusia inah i ticket zuakna maban mah zomto kawm inah Zomi Nam Ni inah Zomi Nam Ni tangthu mah i theih sunsun sutkhawm inah genkhawm leng cih kiginna le lunggulhna om ahih maninah hehpihna tawh a kuamah peuh inah na share sak unla, comment ahi zonginah leitung bupa om Zomi numei naupang nupi papite nah theih dia kilawm thu pawlkhat genkhia nuam, tangko khia nuam ahih maninah na share sak ziahziah un cih itna le zahtakna lianpi tawh hong cial masa ing ei. Hin tua hinah a masa inah 77 veina Zomi Nam Ni cinah kum siminah i zat 77 hong cing hita inah tuninah Zomite tungah kong challenge nop ahih kei leh kong dot nop thu inah bang om hiam cih leh Zomite i lungsim puakzia i ngaihsutna sungah Zomi i hihna i identity 100% inah i pom mah hiam, i zumpih ngam hiam, i daihpih ngam hiam cih pen tuninah kidong masa nuam hang. A hanginah Zomi Nam Ni hong pianzawh kum 77 bang hong cingta in tuni donginah Zomi i hihna i identity pom lo sang thei lo ah i om lai leh tuni-a i mawl Zomi Nam Ni i cih kangkang pen ei a dinah khiatna nei lo di ahih maninah tua bang lungsim a nei lai a puakha i om a leh tuninah tua lungsim khempeuh paikhia inah Zomi i hihna zaza pom inah i identity Pasian hong piaksa minam pom inah kem cinginah a puah a zun dinah ready ta inah omkhawm ni, pangkhawm ni cinah masa inah hong cial nuam ing ei. Lungdam ei leh Chairman Pu Hau Mung ahi zonginah nilai a siamah Tawi Lun tung ahi zonginah nakpi takinah lungdam inah tu inah Zomi Nam Ni tangthu genna a kipanto hi ni inah hehpihna tawh a na share nai lote na na share sak ziahziah un cih a masa inah hong thum nuam ing ei. Zomi Nam Ni thupatna. Minam picing khat i hih nak leh minam ni na nei ciat uh hi. Tua ahih manin Zomi Nam Ni i bawl ciang i gamtat i luhek dan a naupang vai mahmah, a namtom lungsim mahmah kha phial zongin Zomite minam picing minam lian khat i hihna hong phawksak a, a picing gamtat ding le nampi lungsim nei a, thu saupi khualin thuman thutak tawh Zomi a kici peuhmah kalsuan kul, nuntak kul ahih lam zong hong phawksak hi. Sydney Pu Cin Sian Thang in minam ni khatpeuh a kibawl ciangin a gam uh suahtak ni a mipite'n matut gualzawhna thupitak a neih man uh a kibawl hi a cih mah bangin Zomi Nam Ni i bawlna a hang zong tua mah ahih lam hong phawksak hi cih a masa inah gen nuam masa hang ei. A nihna ah Zomi Nam Ni hong piankhiat dan maw, tua khat zom suksuak ni inah Chin Affairs Council te makaihna tawh October ni 9, 1950 ni-in kum inah Falam ah minam vai kikupna nasia takin kinei a, i minam ni dingin February 20 ni zangin 1948 kum panin pan ni cih thukimna na nei uh hi. A kum kik 1951 kumin Mindat khua ah February 20 ni-in Zomi Nam Ni na bawl uh hi. Kawlgam Prime Minister U Nu le Zomi ulian tampi tak zong kihelin President of Burma i lungdampihna lai zong simkhiatna na nei uh hi. Bang hangin tua ni na kikipsak hiam? February 12 panin ah 23 ni dong, 1948 ni-in Pu Captain Mang Tung Nung ahi zongin ah Burma President Su Thet Thet te in makaih in Falam ah tangmi mihing 5000 bang kikaikhawm in gam le minam vai nasia takin kikupna na nei uh hi. Hih khawmpi ah Tedim, Falam, Hakha, Matu, Kanpalet le Paletwa panin mi paikim tek uh hi. Tua hunah Mangkangte hong piak ki-ukna Chin Hill Declaration Act zat suak ding le zat suak lo ding zong kikupna nasia takin na nei uh hi. Pu Captain Mang Tung Nung in hun makaih Tuithang khua a Pu Thang Za Kai suktebeh Sia Kam Khua Thang pano in zingsang nai 10 hun pawlin ukpi ukna a beina ding thu sungin a deih lohna lai tawh a gelh a piak khit teh kam tawh gen lai-a Falam lam pan tangmi Pu Chon Mang, Laizo khua le Kanpalet pan tangmi Pu Hang Bung Thangte in thukimpihna gen uh hi. A deih lai pawl om ahih manin me voh khia uh a, mi 5000 lakah 4983 in deih loin mi 17 bekin deih lai ahih manin tua ni-a kipan voh a tamzaw thukimna zui uh hi. Mangkang kumpite hong piak ki-ukna Chin Hill Declaration Act mipi a tamzaw thukimna tawh kizang nawn lo sita ahih manin tua ni pen Zomi bup ading minam dangte hong ukna pan suahtak ni, gualzawh ni khat hong suak hi. Chin Hill Declaration Act a kibawl hun Mangkang kumpite in 1896 kumin Zogam hong la uh a, Zomi i pu i pate in Zothau le lum le tei tawh a na do uh hangin a gal vanzat uh kikhai lua mahmah ahih manin a kuma sim bang na do ta le uh na zo lo uh hi. Tua banah kum 1896 August kha 13 ni-in Zogam buppi ukna dingin British Parliament ah Chin Hill Declaration Act hong bawl uh a, tua tawh kum 1911 October ni 9 ni-in Zogam hong uk uh hi. Tua tawh kum 50 sung hong uk uh a, siahtung siahphei kaihna tax hong omin Zomi tampi takin gentheihna gimna tawlna thuak lawh pikpek uh hi. Hih ki-ukna a bei theihna dingin Zomi makai pawlkhat World khua ah September 29, 1932 kumin kikupna nasia takin nei-in Chin Hills Union Organization, CHUO, na phuankhia uh hi. Hih kipawlna min tawh Mangkang kumpite tung pan suahtakna ding ngetna lai zong pia uh a, ahi zongin Mangkang kumpite in a sanzawh lohna uh thu CHUO pen kipawlna man lo hi ci-in February 20, 1938 ni-in zasak kik uh hi. Hih bang thu a zaksak kik uh ciangin mipite tungah Mangkangte ho dan a deih lohna uh hong khang semsem zaw a, mipite sungah kipumkhatna hong leh om zawsop hi. Chin Hill Declaration Act koi mun tengah kizang hiam cih tuni-in ah i theih dingin ah zong a thupi khat ahi hi. Chin Hill Declaration Act i pen Zogam bekah kizang lo hi loin North Cachar Hill, Garo Hill, Khasi, Jaintia Hill, Naga Hill le Mikir Hill dongah na zang uh hi. Zomi Nam Ni in haksatna kituak toto hi. 1948 February 20 ni pen Zomite lunggulhna teng tangtut khit theih ni. Cimah taleng Aung San kithahna le General Ne Win i kumpi kahnate hangin i hamphatna teng kibuaksuah kik khin hi. Tua ahi zongin Zomi Nam Ni i neihna in minam khat i hihna hong lak veve ahih manin a manphatna kiam tuan lo hi. 1956 kumin Chin Affair Minister Pu Zaherlian hun lai-in Zomi Nam Ni pen December ni 4 ni hihsak ding a sawm manin 1958 kum dong buai lo hi. Revolutionary Council kumpi hun 1966 kumin BSPP Party Mindat Unit Organizer U Min Thein in Zomi Nam Ni pen February ni 9 ni hihsak ding le a min zong Chin Special Division Day cih dingin hanciam kik hi. Zogam in state a ngah zawh 1975 kumin Chin State Council zum in February 20 ni pen Chin State ni cih ding gingsak leuleu uh hi. 1981 kumin panin ah Kawlgam kumpi in Zomi Nam Ni zat limlim phal nawn lo uh a, Chin State Day cih ding mahin Chin State Council Hakha panin calendar le postcard khawng kumpi sum tampi bei-in bawl uh hi. Tua ci bang thu teng a om ciangin 1991 pan 1993 ciang innsang naupang siamsin kipawlnate makaihna tawh February 20 ni Zomi Nam Ni ci-in Zangkong University, Mandalay University a om Zomi sang naupangte in Zomi Nam Ni, Zomi Phun Ni cih suak ding cih suak ding hi hang ci-in ah Chin State Council te cih pen sang nawn loin 1981 panin ah 1988 dong Zomi Nam Ni ci ngiatin na bawl uh hi. 1991 kum ciangin kum 44 cinna kibawl a galkap kumpi in Chin State Day cih dingin signboard suang le la liang uh a, pawi a bawl uh hangin kuamah pai loin amau omna ciat ah Zomi Nam Ni mah ci-in na bawl uh hi. Tua laitakin political party Mara People Party, Chin National Language for Democracy, Myothit Party, Zomi National Congress le department ten Kawlgam khuapi Zangkong Bu-awng Caw lan amat 339 first floor ah UNLD member khempeuh tawh Zomi Nam Ni na bawl uh hi. Bang hangin Kawlte tawh kipawl kha mawk i hiam cih hih lai-ah a ban zomsuk lai ni in ah, Mangkang kumpite tungah suahtakna i ngahna ding ngetna thu General Aung San in a zak ciangin amau Kawlte kia in lah Mangkang kumpite tungah suahtakna a ngetnget uh hangin na ngah zo mahmah lo uh a, CHU, CHUO makaite December 13 ni, 1946 kumin sam ngiatin kipawlkhawm a Mangkang kumpite khut sung pan suahtakna ngahna ding semkhawm ni ci-in kikupna na nei uh a, tua thu tawh kizomin a nih veina kikupna pen February 12, 1947 ni-in Shan gam Panglong khua ah nei-in a kithukimna uh Panglong Agreement kici hi. A nih veina kikupna ah Pu Pum Za Mang damlohna tawh kihel zo lo ahih manin ama tang dingin Saizang ukpi Pu Thawng Za Khup na sawl hi, na sawl uh hi. Zogam panin Panglong Agreement ah thukimna suai a va kai pen Pu Thawng Za Khup, Pu Hul Mung le Pu Kiu Mangte ahi uh hi. Hih kikupna ah Shan State Kachin Hill le Chin Hill sunga om makaite pawlkhat na kihel uh a, thukimna limtak na bawlkhawm uh hi. Kawlte le namdangte khut sung i tunna a hang. Panglong thukimna, Panglong Agreement hangin January ni 4, 1948 kumin Mangkangte khut sung pan suahtakna Zogam, Kawlgam le Mualtung gam teng in kingah a, Union of Burma ci-in an kipawlna min na phuankhia uh hi. Ahi zongin Bogyoke Aung San migilo ten thau tawh hong thah vat ciangin hih kithukimna teng pen Kawlten tuni dong hong sem nai lo uh a, zawhthawh thu tawh hong ukin amau sila amau ukcipna sungah tuni dong hong koih uh hi. Tua ahih manin khangthak Zomite in i pu i pate lunggulhna a tangtun theihna dingin i pilna i siamna, i neihsa sum le pai, tha le ngal i sit loin i na khanciam mahmah ding Zomi Nam Ni i bawl ciangin hong phawksak diak hi. Thukhupna a hun na nung lamah maw? Mangkang kumpite in Zogam hong lak ma-un Zomite pen ei le ei a ki-uk hi-in i gamveng Kawlte le Indiate a kipan kuamah in hong uk ngei lo uh a, suakta taka a nungta a kalsuan minamte i hi hi. Zogam zong Zomi i pu i pate satsa mah hi a, Zomite ten ma-in kuamah na teng ngei nai lo hi. Tua ahih manin Zogam leitang pen Zomite neihsa satsa go le gam dinga Pasian hong piak ngiat khat ahi hi. We are indigenous people in our country, not immigrant people in our country. Zomi Nam Ni i bawl teh, bang hun teh Zomi Independent Day or Zomi Freedom Day kingah ding, kibawl zo ding hiam cih limtakin ngaihsun a, i thungetna ah i ap ding thupi mahmah hi. Tua dingin i biak Pasian mai zongin thumanna, trust, truth, thutanna, justice, cihtakna, faithfulness tawh i kimakaih, i kinungzuih, i kalsuan, i sepkhop kul ding hi. Tuate kihel lopi in Zogam leitang le Zomite in suahtakna kingah ngei lo ding hi, cih thu tukum Zomi Nam Ni ah a kuamah peuh in i phawk dingin i kihanthawn hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a thupi diakdiak ah Zomite kipawlkhawm in ah thumanna, thutanna, justice, faithfulness, cihtakna cihte bulphuh in ah a 77 veina Zomi Nam Ni ah kuamah peuh in ah hanciam in ah thasan a mai pankhop ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin ah hih tangthute kong lakna ahih leh Captain Mang Tung Nung in ah a sagih veina Zomi Nam Ni Tedim khuapi ah Professor C. Thang Za Tuan Zomi Nam Ni hong piankhiatna, Pu Cin Sian Thang Zomi Nam Ni, Tang Vul Za Pau Zomi Nam Ni hong piankhiatna thu, J. Thang Lian Pau Zomi Nam Ni, Reverend Doctor Khen Za Sian Zomi Nam Ni, hihte tung panin ah hong kikaikhiat a, hong kikaikhawm thu le late ahih manin ah Zomite ngeina le Zomi Nam Ni hong piankhiatna a tomin ah tua bang dan tengin ah a kigenkhia, a kitangkokhia hi ni in ah a 77 veina Zomi Nam Ni cidam taka hong muaksak Topa minthanna ngah hen la, denai genna i patna om mah bangin ah Zomi i hihna i identity zong kuaman 77 vei bang kibawl khinta ahih manin ah kuaman zumpih daihpih loin ah hangsan takin ah i hihna i sisan dinpih in ah Topa Pasian zahtakna tawh Zomite kipumkhat in ah han lungciam in ah gam le lei a dingin ah mapang khawm ni cih itna veina tawh a kivaikhak le a kizasak hi ni. Zomite Topa thupha. Happy Zomi Nam Ni. Lungdam ei Pu Amu. Zak nop ei, zak nop ei, Pu Thawng Zam. Pu Thawng Zam pen nungakten a kankan mah ding hi. Kamsiam zong thugen ding zong hau ei maw, inn ah zong pilsa ngei, cimsa ngei. Inn nuam a ngei. Kician mahmah ei, kicing mahmah ei. Comment om hia? Khai le, khai le, ticket nong leisak nai uh hia? Hia. Mali pana hi le maw, Peter Kim kiangah le Esther Lulun kiangah kingah maw, a tuamtuam ah zong kingah ei, Esther Kim Pu, Pu Kim Pu kiangah na dong leu cin. A manin ah ong dawng thei in ci. US pan om nai lo maw? Khai le, khai le, US pawl e. Thasan dih ni, thasan dih ni. Pi Tam le zan in zong tampi gen ven maw, Mali lamah. Mali lamah koi teng kingah dih ci ve Pi Ta. Mali lamah maw. Therada khat om in tin, Therada William Tang kiangah om in tin maw. Tua ciang, Thetapaka le Ammang kiangah maw. Tua khit ciang ka la ngai le Dom Kap le Van Buang kiangah, ciang Utaraman Tala hi le Jem Mung Hato kiangah maw. Hi bang ka ciang ina Hatamata hi le pen Dom Kap kiangah lei thei in ci. Lungdam a ngei, lungdam a ngei. US lam pawl, Aussie lam pawl kisam a ngei. Mali lamte thahat mahmah ei. Lei ziahziah ni, lei ziahziah ni. Hello, hello. Leitek ni ei, leitek ni ei. USA lam pawl, Zomi nam bawl a buai lua maw. Ticket zong mate. Leitek ni ei. Gengen sa mah bangin ah, a tuamtuam ah zong piakkhiatna om ding maw, ahi zongin ah hih ticket lam ah zong mate. Ei zong i kansa me i sinna 2025 maw. Tukum a dingin ah i sinna kawmin ah i kum hoih hiam, kum pha hiam, i sinna kawmin ah maw, ticket khat tek hanciam ni ei. Hanciam ni, hanciam ni, Zogam galkapte a sun a zan in ah duty in ah a gilkial hun hun in zong an an ne thei lo uh hi ei maw. In ah ei a kuan thei lote in ah hih bangin ah a tuamtuam panin ah i huh theih ding tua a thupi pen suak ei. In Zogam galkapte in ah galkap kei, galdo kei, huhtak kei a ci khawng zong tampi tak ka bil ah za ing in ah, tuate in ah tun hong gualzawh tak ciangin ah sum i pia hiam, tua zong kingaihsut ding kisam hi. A taktakin ci leh a kap lo laitakin ah, a kigingin laitakin ah a kap nadingin ah sum le pai donsak a huh ding a kisam mahmah. A kap laitak a, a gualzawh laitak thau, gal a kap laitak a thalawp zel, a kap nawn loh ciang a lah gensia zel cih bang, tua bang support peuhmah tawh GC a kingah hi lo. Ka gen zel mah bangin ah Zogam pen tua kha khat kha nih sung khawng ah a kiphut zo ding hi lo ahi ve. Tua bang a awlpak deuh hi, minam nasepna limlim i cih pen tawmvei sungah a kiman ding hi lo, GC ding. Ahih tak ciangah i zawh ni zong om ding, a tawpna a vekah i zawh siang loh phamawh. Ahi zongin ah tu laitakin ah i nungkin ni zong om ding, i mainawt ni zong om ding. Tua ahih tak ciangah tuate khempeuh ngaihsun a, amau bangmah sem kei a cih khawng tawh phunphun tawh pen minam na kisem zo ding hi lo. Tua ahih tak ciangin ah amau thahatte thahat lo, a thahat kei leh a thahat nadingah a huh dingte hi hang. A thahat leh a lungdam a koko dingte hi manin ah hanciam ni, hanciam ni. A kuamah peuh. Makaite hong kicing khin lo ding, ahi zongin ah a kicin lohnate thungetna tawh panpih in ah a kicin theih nadingin ah tha i piak siam ding. Namdangte bangin ah a makaite uh pahtawi i siam ding pen Zomite sungah kisam mahmah. Makaite hoih lohna bekbek online a gengen cih tawh, tua bang tawh Zogam a kiphut zo ding hi lo. Comment a ngat ziahziah vo. Om kik lo a. Tuni Zomi Nam Ni a kibawl ngeingai tawh cih phot dih hia leh, Siamah Tawi Lun. Lulun nu nang tawm khawng nong gen diam? Dawk kuau ve tawh. Pu Thawng Zam nang gen nop na nei lai hia? In tuni i khawl phot mai dia leh tuni koikoi ah Zomi Nam Ni hong kibawl ahih tak ciangin ah nang thungetna tawh i hunte i mansak dia. Hi ei, bang bai zong inah tuni bel ei Zomi Nam Ni a kuamah tek inah ei mun tekah kibawl ziahziah ahih man inah thupi mahmah inah, inah i zong inah tuni a buai kawmkal ahi zong inah pawi om pipi a thangpia hong na share sakte, comment te i zong inah nakpi tak inah lungdam, ticket hong nei sakte mata kuamah peuh tungah nakpi tak inah lungdam inah in Zomi Nam Ni hun nuam a zang kim dinah a kilamen hangin inah i zat i omna ciatciat ah Zomite Topan thupha hong pia henla, nasepna silbawlna le i omna ciatciat ah Topa kiang pan hong pai nopna daihna hong tung kim ta hen cinah thupha kipai hang inah. Tua hin cinah tuni zong i theihsa mah bang inah view zong tam khol lo le mi zong tam khol lo i hih man inah ticket a kuamah tek inah nong hanciampih unla, tu kal sung bek hong kizuak lai di. Zing a thai hong kikhak ta di ahih man inah March kha ni 1 ni kulsa pan inah hong kihong di ahih man inah lei nai lo ten zing le thai hun om lai ahih manin nong na hanciampih un, thasan khawm ni, mapang khawm ni, Zogam i puh zawh nadinah tu laitak Zogam galkapte zong i theihsa mah bang inah galmai samai ah a zu a ham thuak inah khuadam khuasik lakah mata miksi thovai lakah galpang sapang mah inah ihmu man lo, an ne man lo liang mah inah gam le lei a dinah madawk inah mapang uh ahih man inah thungetna hi ta leh panpihna hi ta leh mipi lam pan inah i sep theih sunsun 10, 20 tawh kihel di pen na sa lo inah hanciam inah i gam i lei a dinah mapang khawm ni ci zong kizawn phapha hang ei guai, nakpi tak inah lungdam ei. In thungetna khat nei, thukhenna nei khawm ni inah, tua khit ciang inah tuni hunte hial bawl ni maw. In Zomite Zo hun zatna ahi zong inah minam pawi, minam ni ahi bang mah inah mailamah kipumkhatna ki-itna hong khang semsem dinah Topan thupha hong pia hen aw, thu ngen ni. Itna, vangliatna le minthanna tawh kidim Topa Pasian, tuni inah Zomite nangman thupha nong pia a, leitung bup ah kithehthangin gam tuamtuam ah ka om uh hi. Ka omna gam ciat pan un ah Topa, ka minam ni uh Zomi Nam Ni nuam tak inah bawlkhawm, muakkhawm thei inah Topa, leitung bup a om Zomite nong koih manin zong na tungah lungdam kong ko uh hi. Tunin minam lian inah nong bawl a, aw minam picing in nong bawl a, ngeina kician nei inah nangmah hong bia, nangmah hong um inah Zomite nong bawl manin zong na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni a 77 veina Zomi Nam Ni ah Zomite lungsim puakzia le ngaihsutnate Topa nangman hong khel inla, Zomi sungah kipumkhatna, ki-itna, thumaanna le cihtakna le, aw Topa Pasian aw, nangmah zahtakna tawh a nungta ngiat Topa Zomite hong hisak in. Makaite zahtak siamin nungzuite Topa nungzuih panmun zui inah, aw kimakaihna, sepkhopna ah Topa Pasian a kithutuak mite nong muh ciang inah Zomite thupha ngah minam le a ki-it, a kihuai thei minam ci inah mite nong ciapteh theih nak dingin nangman Zomite sungah a lamdang ki-itna thupha hong tungsak ta in. Bek tham lo inah Kawlgam vaigam ah galmai samai ah omte zong Topa nangman na ompih in thupha nong piaksak ta in. Tuni inah Topa Zomi Nam Ni, Topa leitung bup a om Zomi khempeuh tungah a lamdang nangmah hehpihna thupha, cidamna thupha, lungnopna thupha le kilemna thupha nangman hong piaksak ta in. Tuni ka live sung uah Topa ticket hong leite hi ta leh, hong zuaksakte hi ta leh, hih lai-ah fundraising committee member panmun neite hi ta leh, aw Zomi le Zogam a dinah a gim a tawlte khempeuh tungah nangma kiang pana hong pai nopna daihna thupha hong tungsak inla, ka masuan vuah sepna bawlna mapai daupaina thupha hong pia ta in. Tuni hun le vai khempeuh a kipat a laizang a tawp dong nong gualzawhpih man lungdam ko-in, Jesu min suangin thu ngenin nangma khut sung ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Nuam ang ei. Zing ciang kimu kik ni. Happy Zomi Nam Ni mimal khat ciat tungah lungnop suahtakna thupha hong tung ngiat ta hen aw. Zogam Charter a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubul phuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, Khenpi giat, kimakaihzia le kalsuanzia. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi 1, thu masa. Federal Democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen Federal belpawl gampi sungah Zomite in Federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumei lette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamgete le tua gamge sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubulphuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate bei siangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna pianken tan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamge picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamge kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubulphuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal Belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relation, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun len teng kihel dinga Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai thu kinialna le thunawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal Belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gamsung gampua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal Belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thukhensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a hu ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga, thuman lampi tawh sum zonzia siksanin mapang ding hi. Siahdonzia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal Belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. khenpi giat kimakaihzia le kalsuanzia, a thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsana bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading ma ciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi.